Vítam vás pri ďalšom dieli Bets TV, nášho projektu o dianí v lacrosse. Pri mikrofóne mám Adama Ondráčka, hráča LCJM, Jižní Město. Ahoj Adam. Čau všichni. Chcel by som sa spýtať pár otázok ohľadom turnajov. Čo si myslíš o tejto atmosfére tuto? Je to jeden z najväčších sviatkov box lacrossu v Európe. Já ti řeknu jedno slovo, pecka. Je to tady fakt super. Výborný turnaj, skvělí hráči, super zápasy. Akorát naše výsledky nic moc, no. Vieme, že ste skončili na 14. mieste. Tento rok ste nepodali nejak moc skvelý výkon. Čo si myslíš, čím to asi bude? Nevím, ale upřímně fakt nevím. Byli jsme připravení, měli jsme taktiku, měli jsme hodně hráčů, a nedávali jsme góly. Asi tak. No, videli sme vaša potencia, vašho útoku, myslím, strieľania gólov bola dosť mierne dole, no. Ale obrana fungovala dobre. Ano, obrana fungovala dobře a golman byl výborný, náš mladý. Velká budoucnost. Čo si myslíš o finále? Vieme, že sa tam dosť prebojovali Radotinci, opäť proti Megamenom. Je to silný super, majú nejakú šancu? Určitě mají, ale já věřím, že vyhrajou Megameni. Takže ty si taký proamerický. No, trošku. Musím. Čo si myslíš naopak o všeobecnom dianí v Európe? Myslím lacrossu, či už je to field lacrosse alebo box lacrosse. Rastie to niekam, posúva sa to niekam, či stagnuje? Roste to hodně rychle a mě jenom mrzí, že u nás, jako v Čechách, se nevěnujeme víc fieldu. Jako třeba u vás na Slovensku, kluci. No, vieme, že tie podmienky máte tuto vybudované na vyššej úrovni, ako pomaly v celej Európe. Box lacrosse ano, s tím souhlasím. Ve field lacrossu nesouhlasím. Pozerávaš NLL-ku? Moja posledná otázka. Občas. Tvoj obľúbený tým? Washington. A Paul Ray byl jako hráč. Takže Washington Steel. Ano. Takže budeš držať, že pôjdu do finále a vyhrajú titul? Určitě. A příští rok tam uvidíme Dominika Peška. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Vidíme sa opäť pri ďalšom stretnutí. Díky. Mějte se.